Дзӕуджыхъӕуы арӕзтады объекттӕм та йе ргом аздӕхта хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барисимӕ. Семӕ ма уыдысты республикӕйы разамынды уӕнгтӕ цалдӕрӕй. Фыццаг уал ӕркастысты Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы цалцӕджы куыстытӕм. Кӕнынц сӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕйы фӕлгӕты. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ парк суанг йӕ дидинджыты хуызтӕм гӕсгӕ дӕр цӕсты ахады. Раздӕр куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй хъуамӕ йӕ дӕллаг хайы реконструкци фӕуа ацы аз. Хицауады сӕрдар ма федта Дзӕуджыхъӕуы дыууын ӕвдӕм скъолайы арӕзтад дӕр. Августы кӕронмӕ ам хъуамӕ куыстытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ уой. Нысангонд куыд у, афтӕмӕй скъола ӕддаг бакастӕй йӕ алыварс бӕстыхӕйттимӕ суыдзӕн иу композицийы аразӕг. Афтӕ Терчы былгӕрон цы спортивон фӕз аразынц, уый дӕр. Ам горӕты цӕрджыты ӕнцойдзинадӕн хъуамӕ фӕзына егъау комплекс. Мини-футбол, дугъгӕнӕн фӕндӕгтӕ, гӕпгӕнӕн фӕзтӕ, волейбол, баскетбол ӕмӕ гандбол спорты ацы хуызтӕн дзы уыдзӕн хъомысджын гӕнӕнтӕ. Республикӕйы хӕдзар-интернат узӕлды дӕр цалцӕггӕнӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕхсӕвиуаты корпус 76 бынатӕн цӕттӕ у 60%. Куыстытӕ конд цӕуынц федералон программӕ ӕмӕ пенсион фонды фӕрӕзты руаджы. Цалцӕггонд хъуамӕ ӕрцӕуа фыццӕгӕм ноябрмӕ. Алы ахӕм балц дӕр рабӕрӕг кӕны бӕлвырд хатдзӕгтӕ, цы аразджыты, цы кӕмӕн аразынц, уыдоны, цы паддзахадон разамонджыты куысты тыххӕй. Нӕ хӕс у бюджетӕй цы хца ӕмӕ куыд хардз кӕнӕм, уый ӕргомӕй дзурын, рӕстуд ӕмӕ бӕрнонӕй. Уымӕн ӕмӕ ууыл баст сты республикӕйы социалон-экономикон рӕзт, адӕмы царды уавӕртӕ. Хъуамӕ сӕм бӕрнон, хъомысджын цӕстӕй кӕсӕм.